Tunia nangho, kachate ho, natoukhom tobang uva hi, nanampiu hi, keiman khatna semtup a, keima kavilna hi, keiman achaina dinga, keiman kagot nahi bouve. Nanghon hiche khu mihem a kon ahi natiuvin, khat phatchomna mai ding le khat lulitna dinga nagel tauvin, chulaiya alenpen le achungnungpen a chu koi na um uvam? Kalhachanu jong ahipon, kalhachapa jong ahipon, hatchungnung na Pathen u, keima tailou alen dang aumpoi. Ngailutna lhingset in, keima Hengjing Hatchungnung Pathen, kangailut kachate vil dingin kahung e. Nachung uva mu theilou, muthim lhangkhal tampi um ho nasuvah theina diuva, keiman hiche phat hi kagonpeh nahiuve. Tun veuvin, chidang namdang te ho, keiman kaumpi a, keiman kapuihoi ahinauve, hijongle nangho nam mite banga ka-o ja adang aumpon. Ka-o a kahoupi a, kavil a kapui namdang aumpon. Hijeh a chu keiman katoh ding ho katoh chai tokah a, kavil nau jong tanglou ding ahi. Veuvin nangho, nagalmiteu chunga keiman kahoupina thu a, Jeremiah 50 nasim lhah u ngai e. Lhagao mei sumit lou dinga kangansi kalhachapa hin solun. Keiman nakhutna kakoi chi thao ahi. Chi thuchang hi aman mipi henga sim lhah ngai. Tun nanam sung u le houlhacha ho kathua kahoupina, Colossia 4 nasim lhah u ngai. Danbu 6-na nasim lhah u ngai. Zephaniah 1-na nasim lhah u ngai. Nangho dinga kahoupina, vaihom 5-na. Thutan vaihom ho 5-na. Lhagao gal nasat nau, Satan gal nasat nau, vahchoina la nasah u ngai. Satan gal sat dingin nasah u ngai e. Satan gal sat in nasah u ngai e. Hello, hello. Tumging tah thun nasah u ngai e. Christian sepai konun Satan gal sat ding. Sing vevin. Lamkai pau chu. Hallelujah. Galjou koncha chate nahi jeh uvin. Hiche la chu, hiche leiset a nasah uva, keima vahchoina a, hiche la chu vanmun a jong, keima la thenga o a nasah diu ahi. Nangho a kipana, lungmonna, keiman kakoipeh nahiuve. Leiset thil hoa imacha nachan diu aumpon. Tuni nikhoa keiman nangho dinga kagotpeh thil hi, hiche vannoi leiset sanga chungnung jo, kipana letset, kipana bulhingsel, nangho dia keiman kagotpeh nahiuve. Van gotwi thenga nachop nou diuva keiman tuni nikhoa tahsa le lhagaova keiman chop nou dinga kahin sol a, kahin johsah a. Hiche twi theng chu nangho dinga phattheina ahi. Hiche Gabriel kahin sol tan, hiche nikhoa chu tahsa le lhagaova nachop nou diuva keiman twi hing lhagao le tahsa a nachop nou diuva kahin sol ding ahi. Hiche nikho chun nanghon Nachang tauve. Jam hih uvin. Lheimang hih uvin. Ajeh chu naphattheinau, naphattheinau sona gotwi hiding ahi. Ajeh chu nangho mite hin namit tah uva, tahsa mit le tahsa tah a natohkhah lou le, mu lou le, tahsan thei lou mite nahi jeh uva, keiman lhagao le tahsa a nachan u hi, tuni nachan tabang uva hi, tahsa a nachan tabang uva, lhagao va jong ani a nachan khom u ahi. Hiche ni dinga keiman kana khampeh a, van gotwi theng kachopnouna nikho kiti ding ahi. Hiche hi keima thuhing jihdoh pa hung dingdoh hen. Hiche hi akhut tah a, hiche nikho tahsa le lhagao va nangho dinga kachopnou nikho, kachopnou nikho hi atumbeh a, kichen tah a hetthei dinga asutdoh angai e. Veuvin, navengtup diu le naumpi diuvin, hiche asundoh dinga kangansi mipan achumin, ama deibang sanga phattheina ale thumin keiman kakoi tai. Namihem lunggel koi lhauvin, sumang uvin, keima lungsung lang vena Pathen u kahi bouve. Nangho a um ijakai keiman kamusuh in, nathum masangun, nangaichat u le nalhahsamnau keiman kahesoh nai. Tun nangho vana mi kachate ho nahiuvin, vana um kavantil seraphim ho le kavantil theng ho jousen jong, vana mi minbu a kisunta, kisuntasa ho toh kibang tah a navetkol uva, ahinglai changa tahsa phevou pu a, vanmite toh kibang tah a kavantil theng hon nahoibit u le naumpi chate chu nahitauve. Veuvin, keiman kakama thutah ngen kasei ding ahi. Keiya atheng lou aumpon, atahbou kadeiyin. Ajeh chu hiche thutah chu keima ahin, hiche thutah bou chu keiman kapui ding nahiuve, thutah bou kapui ding nahiuve, nangho dinga keiman hiche leiset a nalungkhamna ho hi lungkham tahih uvin, hiche thil ho hi nangho dinga aphachom ding khatcha aumpoi. Keima a tuni najah u hiche thutah le thuchang hi nangho dinga tonsot, tonsotna nagou diu ahi bouve. Tun nangho galjou a chate nahiuvin, leiset muthima kivei chate ho toh nakipolkhom lou diu ahin, ajeh chu amahon thisan so jenga jong imacha nagel pouvin, mi gou chu jenga jong amahon kigel lhahna Amaho kigel lhahna ahi jinge. Tun nangho vang amaho lah in kikhin doh uvin lang, nangho keiman ngailutna a, kavilna a, ngailutna bouva nachon diu, nakingailut uva, khat le khat ngailutna tailouva, thil danga koimacha toh nabah lou diu ahi. Ngailutna tailou, koimacha thil nabat lou diu ahi. Ajeh chu ngailutna bouva keiman nangho cha hina a keiman kapeh nahiuvin, ngailutna bouva keiman, keima angsunga nahung lhun diu ahi bouve. Tun kipah uvin, ajeh chu galjou nahi tauve. Galjou chate chun thil dang aboipi pon, a Pakai vahchoina le thangvahna la tailou, alungsunga adim ji poi. Tun nangho galjou le ngailutna a kavil kachate nahi jeh uvin, vahchoi la dim jing uvin. Ajeh chu hiche vahchoi la chu tonsot chana ka angsunga nei vahchoi diu ahi bouve. Keiman kana seinan, nangho dou dingin koimacha namdang kipat da hen. Ahin, thumang lou le nahsah lou ho chungin hiche hamsetna hin pel ponte, chujing ding ahi. Ahin, nangho aja ho vang keiman atumbeh a kangailutna le keiman achom a kakoidoh a, kalhendoh a, hiche leiset mi le hiche thil gimnei le hiche thanghoi thil hoa pat a keiman kaseldoh a, kaselguh a, kakoidoh nahi tauve. Ajeh chu nanghon jong naja tauve. Keima kitepna thon khapon. Keima Hatchungnung Pathen kiti hi akitepna molso jinga, athutep ho lhunsah jing, Alpha le Omega, hingjing Hatchungnung Pathen keima kahi. Tun nangho kachate veuvin, atumbeh a keiman mi kahoupi angai e. Kami manchah, nagal lamkai pauvin, ka anga hung tauve. Pakai, hiche hi keima thu vang ahipon, ahin keiman kabol ding lom ahile nei phalin, keima kipan tange atin. Ahin veuvin, thumang lou le nahsah lou atam nalai e. Hiche ho dingin keiman phat kakoisah nalai ahi. Nataona kajatan, keiman nakipat ding phat keiman hettohsah dingin keiman vantil theng hin sol nange. Ngah in, ngah hat in, ngah hat in, ngah hatna chun pachanna, galjona aga amu ding ahi. Ven, nangma nalungling lau angaipoi. Keiman nachunga thaneitah Michael, nangma sanga gala namalam dinga, namalot dinga keiman kakoipeh hitalou ham? Mongsel le kipah tah in, lungning tah in, kichol in. Ven, nangho kachate dia, hiche thuguh hi nahil uvinge. Ngaipha uvin. Namit sing uvin. Nalhagao lung hong uvin. Mit sing uvin. Nalhagao lung hong uvin. Keima hung vah ding kahitan. Vannoi hi abeikon cha ahitai. Hiche kahung kit ni teng le vang, kahin kou khom ni teng le, tunia ka-o ja ho hin, hiche ka-o mama hi nahin jah diu ahi. Keima nanam u hi lhagaovin sutup masa louvin, tahsa a nathum ho hi subulhing nai hih inge. Veuvin, keiman kalhachapa a kona kathua kahoupina a ajong naja tauvin. Keiman nathum ho le nangaichat jouseu hi nadei bang tauvin keiman molsopeh in, peleng, keima lhagaova namanthah diu keiman kamu e. Chujeh chun lhagao keiman nabonchauvin ding uvin, nadin u angaije. Ding uvin. Ding uvin. Keiman naboncha nadin u angai e, ding uvin, ding uvin. Ding uvin. Ding uvin. Ding uvin. Koitabang khat in, kakong anan, kathagui anan, kakeng anan, kachat thei poi, natiuvin. Veuvin. Hiche damna lhagao mei chu nachung uva chu hen. Nachunga achui. Kavantil hon tun asutoh uvin, tun ngaijouvin. Hiche chu natahsa u ahi. Nadam diu ahin. Tun ngai uvin. Nalhagao u hi. Nalhagao u hi dam hinam? Natahsa u dam tan. Tun nalhagao hi dam hinam? Tun nalhagao hi dam hinam? Keiman hiche bou chu kavet ahi. Tun keiman nangho ngaichat kapetan. Tun kei ngaichat lhagao chu neipeuvin. Nalhagao u chu keima neipeuvin. Lhagao chu neipe. Hiche chu ahibouve, keiman katup chu. Nabonchauvin kani loupi ni tengle ka angsunga, kakoma hiche lhagao chu ahung khom ding chu keima lungtup mai bouve. Hijeh chun keiman ngai uvin, tahsa a nathum ho le nathum ho keiman pe nange. Ahin nalhagao u neipe masauvin. Chuchu nanghon, nangho nam miten, nabonchauvin keiman kadeipen chu chu ahibouve. Akilom phat ahitapoi. Mitmu a kilom meimei ho dingin phat aum tapoi. Ahoiya kijem phat ahitapoi. Ahoiya kijem phat ahitapoi. Kithupisah phat ahitapoi. Kithupisah phat ahitapoi. Leng le lal kichu phat ahitapoi. Let le lal kichu phat ahitapoi. Let le lal kichu phat ahitapoi. Lhagao a, thutah a, kacha nahina bang tah uva ka angsunga nahin jot uva. Lhagaova thutah a kacha nahi tobang tah uva ka angsung nahin jot uva, ka angsung nahin lokhum phat u ahitai. Ka insung nahin lonkhum phat u ahitai. Ka angsunga nakiloikhom phat u ahitai. Ajeh chu keima hung vah ding kahitai. Tunia natahsau, tahsa lungput le tahsa dam ding ngaicha a lunggel a, hiche chu nasulen jo nalai uve. Tun keiman nangho ding uvin, ding uvin, ding uvin. Ajeh chu keiman van le leiset sema, nathisan u, natahsau tibah a lonsah a, hinna huhpeh a, hinsah, napau, na Pathen u keima kahi. Tun gel uvin, nangho ngaipha uvin, kachate ho ngaipha uvin. Natahsau hi keiman kasem masat ham? Nalhagao hi keiman kasem masat ham? Keiman nangho lhagao hi ka angsunga atil a pat a keiman kakivoppi ahitai. Hijeh chun hiche natahsau hi keiman kasemin, keima lungdei banga, keima lunglama, keima lungdei bou nabol theina diu le, keima lunglam bou nabol theina diu le, keima neivahchoi jing theina diuva, hiche tahsa hi kasem a, hiche tahsa hi kasem a, nalhagao a umsa chu, nalhagao a umsa chu, keiman, keiman, natahsa uva chu kakhumpeh hilou ham? Natahsa uva chu kakhumpeh hilou ham? Hijeh chun hiche tahsa chu leiman a kona, leiman a kona hung kondoh ahin, hung kondoh ahin, athi thei ahi, athi thei ahi. Ahin, ahin, nalhagao vang, nalhagao vang, atil a pat, atil a pat a, ka angsunga, ka angsunga, keima a kona, keima a kona, hungdoh nahiuve, hungdoh nahiuve. Hijeh chun hiche tahsa hi keiman, hiche tahsa hi keiman kangaikhoh pon. Nalhagao bou ngailu na Pathen, nalhagao u bou ngailu a na Pathen u kahi bouve. Touvin, tou tauvin. Tunin nalamkai ho hin dinsah uvin, hin dinsah uvin, hin dindohsah uvin. Lamkai ho chelanga kiphalam lou hela hung ding dingin kou ihiuve. Kalhachanu, kalhachanu, akhut theng angaije. Ding uvin, ding uvin. Ading lou um nalaije. Sunglanga um lamkai ho. Koi hile ajachan a lamkai ho jouse. Koi hitale ajachan, ajachan a ding uhen. Umna cheh a jong ding uhen. Aumna cheh uva ding uhen. Hoilai mun hijongle lamkai chan, nalamkai jouseu ajachan a aumna cheh uvin ding uhen. Hin dinsah uvin. Lhachanu, kalhachanu ahung ngaije, ahung ngaije. Ding uvin. Achan cheh diuva lom jouse chunga hiche phattheina abanchan galonkhumsah in, ajeh chu amaho hi insa a, akhom a pang ding ahiuve. Tuni nikhon, tuni nikho hi kasohpa Mosi upa ho themkhat chunga lhagao phattheina alonkhumsah lhagao chu Amaho chunga jong keiman kalunkhum sah ahi. Lamkai mopohna nei lamkai kahi ti jouse, i umna cheh uva kiphalam louva ina din diu ahi. Kiphattheina chang cheh dingin ana kigosoh kei u hite. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u kiti hi pa khanga katoh ahile, tun keiman lhagaova kaumpi le kahin vil khanga jong hi katong thei in, kabol thei je. Ajeh chu keima amama chu kahi. Tun nangho lah a nanam miteu keima vilna tahsan louva eichotpha gu ho keiman kalah lhah a, kachotpha ding atam e, kachotpha ding atam e. Hung pul lha diu ahi. Hung pul vah tauvinte. Hiche chu kei a kona hiche o kavil sunga hiche ngaidamna thupha amaho chunga hiche kalhagao thao chu keiman avelin kanu talou ding ahi. Kavilna phat sunga ngaidamna ochang kajah lou le achung uva kalhagao thao kinu chu kajah talou ding ahi. Nangho nam mite, kei dingin imacha kham kangaipon, nangho sangin lenjo le chingjo le hattah nam keiman kakoi hilou ham? Ahin, nangho kahoulhacha ho, hiche nam kahin vil sunga Pharisai le Saddukai le miching lekhathem ho tobanga tahsa kahunga, cross a eikhenbeh ho, nangho neitaitom nau le neimusit nau le keima Beelzebul le thilha lengpa tia neimuchet u le kahouhil ho le lekhathem hon cross a eikhetbeh tobang uvin, tuni nikhon nangho jong nalung uvin, nalu napei uvin, ahitheipon, aumtheipon, Pathen a kona chu hiche thil hi hitia kiphong ponte, tin nei nungngat tauve. Nangho keiman vet dingin imacha nahipouvin. Ima a se ding le koina dingin kamanchah thei nahipouve. Ahin nangho sanga nam lenjo le nam chingjo le nam hattah jong aumnai. Ahin keiman nangho neitaitom nau hi, keiman nangho houhil le lhacha kahi, tia he a, chinga, them kisa ho, keiman nangho kavepon, keiman kangailut kachate, tia nangho kangailutna a, keiman napu napau khat le ni kitah jeh a, nangho keiman nam tia atil a pat a kana koisa nahi jeh uvin, keiman nangho kahin vilin, keiman kangailutna a, o jong tangpontin, asuthip dinga koi ham? Asuthip ngama koi ham? Him le thal a suthip ngam dinga kipan ngam koi ham? Thina le thipna suthip ngam dinga kipan ngam koi ham? Tunin jong ka anga ding ngam dinga kikoi nahiu le, kei anga ding uvin, ihung kimaitopi uvin. Ading ngam a koi na um uvem? Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung kimaitopi uvin. Hung uvin. Hiche hi Beelzebul, thilha leng, thilha leng a kona, hiche Beelzebul, thilha leng, thilha leng le vantil gilou a kona ahi, ti jousen, ti jouse dingin, hiche phat chu keiman kapeh nahiuve. Hung uvin. Tuni chana nachonset nau le nachonphat nau ka vantil hon khet neilouva, alhem bei a, nasim lhah khum diu ahi. Situi a kona nakijil uva pat tuni geiya nachonphat nachonset nau ka vantil ten nasim khum diu ahi. Koi tabang ka anga hiche hi Beelzebul ahi, thilha ahi, ti hon na um pouve, na um pouve, na um pouve, na um pouve. Keima lungsung lang vea, lungsung mu, lungsung muletpa, hatchungnung na Pathen u, na lungthim jouseu ka mulet e. Khatcha aumpoi. Khatcha aumpoi. Khatcha aumpoi. Tun na taitom u hi veuvin. Beelzebul lengpa chu ana hitahbeh le, nachung uvin setbol dingin kipan tante. Ahin, keima ngailutna dim, hingjing hatchungnung, na Pau, na Pathen u kahi jeh in, keiman ngailutna a nangho nakouva, hiche phat chu nangho dinga keiman kapeh ahibouve. Ahin, atop ni hung um ding ahi. Hung um ding ahi. Natu ga cheh u, natoh ga cheh u, nahin kineh uva, nahin kilo khom diu ahi. Veuvin. Hiche nikho chu anaije, anaije. Tun, nuiyin natin, euvin natin, tuin, nakhalah thei chanin, euvin. Nakhoisat ni le, keiman nuijatna a, totna a, kahin lha nikho le, navetna langlang dong intin, napanpi ding umlouva, akeuseh a naum ding ahi. Hiche nikho chu nang dinga keiman katepsa ahi. Hung lhung ding ahi. Tun, nangho dokhang a touva, kangailut kachate ho, kipah uvin. Leiya thithei natahsau, ana thei, chonse thei puma, hiche natahsau puma jong hi keima kaumpi le kalhonpi nahi. Nanghon nalungsung uva nakipah uva, keima neivahchoi uva, Hiche kipana hi nachan uleh, o, van muna kakom nahung lhun teng uleh, Seraphim te toh keima neivahchoi khom diu chu iti nom in nanom tadem? Hiche tahsa hi nadalhah uva, ka anga keima neivahchoi diu chu, hichu napau keima kipana pen hiding ahi. Keima lunggut ahi. Tun veuvin. Hiche go le dai chu nanatna diu kham le natahsa dammona ding khama nathoh uvam? Nathoh pouvin, nachang pouvin, nanghon hiche chu natna hipon tin, hihsuhna hipon tin, hiche chu kipana le kaphattheina gomel a kachapnou nahiuve. Veuvin, kalenggam anaitai. Michael chu nangho tahsa le lhagao gal achai tengle, hiche vannoi gal hi sat dingin kipandoh ding ahitai. Ahin nangho vang umpi jingin tin, nalhakang pon tin, tun hiche kalenggam ahung lhun tengle, hiche tobang tah hin keima neivahchoi khom uva, lunggimna umtapon tin, lhisona umtapon tin, ka le maona umtapon tin, lungjinna hetapouvin atin, hiche mun chu khothim umtapon tin, hiche vah chun keima a kona kim talou ding, atonsotna vah jing ding, kelngoi nou vah noiya chu keima neivahchoi khom diu ahitai. Ni nunung ahitan, phat akino tan, ima jouse veuvin, nangho hi keiman kana seisa nahiuve. Chang at phat ahitan, chang lo khom phat ahitai. Veuvin, nangho hi chang at pat in koima akichol ngaipoi. Kana tisa hilou ham? Keiman kana pehsa hilou ham? Veuvin, tunin nangho hi hiche chang chu nahiuve. Keima a kona alhem nahilouna diuva, changtah nahina diu le, keiman hiche chang chu lohkhoma atah ho bou chu lakhoma kahung tengle, veuvin, nangho hi keima a kona kachangtah chu nahiuve. Keima a kona changtah chu hiuvin. Hiche changtah ho chu nangho hi nahiuve. Keima akhoma kahung tengle, hiche changtah chu keiman kahin lah ni tengle, nanghon, nangho, hiche changtah, kachate, nangho hi keiman kahin lokhom ding nahiuve. Hiche phat chu anaitai. Melmapau, namelmapau akino in, hiche changlhem, changtah lah a tu dingin akigong jingin, ven, keiman, chujeh chun alhem le atah tuhin khen naipong kate. Ajeh chu alhem chu Kalahdoh na lamin, atah jong nangho nakipal khah diu keiman kamun. Keiman hiche atupa kahung suhmit a, kahin suhmang nikho tengle, nangho changtah bou keiman kahin lahkhom ding ahi bouve. Changtah hiche lakhom a, chuche changtah chu lakhom a, kahung kit ni tengle, veuvin, nangho hi keima changtah nahiuvin, keiman kahung loukhom ding nahiuve. Hijeh chun alhem le atah chu tun keiman lhekhen naipong kating, keiman hiche muthim thaneipa Diabol le alenggam kahin suhchim tengle, hiche nikho chu keiman nangho changtah lakhom a, keima kahung ding ahi. Keima a kona nahiuve. Nangho hi keiman, keima a kona bah, abah chu nahiuvin. Hiche gaso ding le nangho gaphaso dingin keiman, nangho hi keiman ka-o a kavil a kakoukhom nahiuve. Ven, tun nanam sung uva, tun nanampi diuva keiman hiche hi kaseiye, nangho keiman kaseisa hilou ham? Nangho najah tokah uva nagalmi diu, nahet louhel, nahet khah louhel jeng jong nagalmi uva hung pang diu ahi. Kahin tildoh ding ahi. Ahin, nangho atahsan kachate ho, nangho lungmonna le lungmong le kipah tah in umun. Nangho din kaumpi, nangho din naumpi jing vantil thahat tah Cherub le Michael in naumpi jing nauve. Ahin, ajalou ho, nangho khuisatna le nangho lungjinna vang beiponte. Ajeh chu najah tokah uva keima kiphong jingin kating. Najah tokah uva keiman kou jingin kating. Suhgimna le suhgentheina nachung uva tangdeh taponte. Ahin, hiche gal hi namanthahna diu le namanthahna diu hipon, nasetna diu hipoi, nagamna diu hipoi. Ka angsunga nahung lhun theina diu le vannoi mite chunga le hetthei a katunsang theina dinga keiman kakouna o ahi. Nangho hiche khu atah ahipon, Pathen a kon ahipoi natiuve. Ahile nabel u na Pathen u chu hoiya um hitam? Nataonau ogin le othong chu hoiya um ham? Keima Hatchungnung na Pathen u kiti, keiman kakouna le keiman kavilna muna bou donbut dinga kitimsa kahi jeh in, keiman nataona ho keiman kajanan ahin, hilai muna keiman nangho kavilna le nangho o a kahoupina muna keiman Nangho kadonbut ji nahiuve. Ahin, ngaiuvin, nataona ho le nathumnau, namitlhi ho hoiya um hitam? Nangho nabel u chu, nanghon kihisahna le mihem chapona in namang tauvin, keihon kahou u hi hingjing Pathen ahi natiuvin, hiche thuhing hi, hiche hi Pathen in keiho dinga eipeh ahin, thil danga, odang, keihon kasang pouvin, kadei pouve, natiuve. Ahile, ngaiuvin, neidonbut uvin. Hichana nalhisonau le nataona ho hoiya um ham? Itia ibola nanam sung u le, nagam sung u le, nagal u kikhel chom lou ham? Ngaiuvin. Kikhel ponte. Ajeh chu adonbutna chu keima o a navil u, hingjing hatchungnung na Pathen u, alaiya kiphongpa tailou nadonbut diu dang aumpoi. Tun nachehnau, nakisonna houva nasuhtup u chu hoiche ham? Nahetnauva kholgil kisa a nakholtoh u chu hoiche ham? Ka angsunga jong lungkhat in, bohkhup in, nataokhom thei pouve. Keima neibelkhom thei naipouve. Hiche lai muna hiding ahi. Hiche lai mun joh phante. Hiche lai joh ahi. Hijo ding ahi, tin nakitoh thei pouvin, chatveina in, keima, keima gei, gei, kei, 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 tina in, kikhenna in, keima angsunga neihou le nabohkhup jing uva jong, kei, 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 tin nakikhentel tauvin. Hiche a chun khatna ngailutna aumpoi. Hiche a chun anina in kineosahna aumpon. Athumna in lungthetna aumpoi. Ajeh chu hiche cheng kigopkhomna mun, hiche umlouna a chu kikhentelna um jia, kikhentelna um jia ahi. Tunin veuvin, nangho dokhanga tou kachate ho, nanghon hiche lai mun tilou lungdang nanei pouvin, ka angsunga tailou, keima a kipana aumpoi natiuvin, kikhentelna aumpon, kichang ngailutna aumpon, kichomsena aumpon, loitumsemna aumpon. Khatna, tunia nangho kachate ho natoukhom tobang uva hi, nanampiu hi keiman khatna semtup a, keima kavilna hi keiman achaina dinga keiman kagon ahi bouve. Nangho neihoh dauvin, nanghon hiche khu mihem a kon ahi natiuvin, khat phatchomna mai ding le khat lulitna dinga nagel tauvin, Chulai a, alenpen le achungnung pen a chu koi na um uvam? Ka lhachanu jong hipon. Ka lhachapa jong hipon. Hatchungnung na Pathen u. Keima tailou. Alen dang aumpoi.